Décathlon جيت en fin 2016. بديت d'abord ب la production باش ننميها، باش نعرف لا كاين tissu industriel ولا ما كاش، ومن بعد بدينا les ouvertures تاع les magasins تاعنا en 2019. Voilà، عندنا واحد 3 سنين ونص هكا متواجدين في الجزائر. فتحنا ستة تاع les magasins في le nord تاع الجزائر، وكاع البلاد نبيعوا فيها ب le commerce digital، le paiement par carte bancaire. Voilà، في الجزائر فتحنا ثاني un entrepôt digital. En fait, tout est la même technologie qu'il y a في Décathlon في الخارج عندنا في الجزائر، وعندنا دروك 350 عامل في الجزائر، وعندهم كاع les formations، les mêmes formations que Décathlon في الخارج. Voilà، n'importe qui من عندي من l'équipe تحطه في شي بلاد، il fait le même boulot. Voilà، il fait، الحمد لله. وعندي بزاف منهم خلاص راهم ينجموا يخدموا في الخارج، وراه عندي بزاف منهم راحوا يخدموا في الخارج في Décathlon، يروحوا يخدموا ويرجعوا باش يزيدوا يكبروا في l'expérience تاعهم. الاسعار، alors احنا شركة عندها le meilleur rapport qualité prix، ولا ce que je peux dire le prix juste. Le prix juste، ça veut dire انا ما نبيعلكش n'importe quoi. هذا le t-shirt لهنا من بعد تشوفوه، un t-shirt respirant، يعني ماشي اي تيشيرت. القماش تاعو فيه une technologie تاع le sportif باش يقدر يستعملو، و ça veut dire c'est un t-shirt respirant. مش عارف كيفاش، un t-shirt respirant. Voilà، هذه هي le rapport qualité prix تاعنا، il est très important، ولا c'est pour ça on parle de prix juste tout simplement. ايه، درنا تخفيضات ما كانش عندنا بزاف les produits، désolé، ماشي تحت قدرتنا. ال magasins تاعنا كانوا مخصوصين بزاف من les produits. كنا on a comblé par هاد la production locale. عندنا 15% من تاعنا من اللي في ال magasin production locale. زدنا les produits recyclés، qui sont les produits recyclés اللي خلونا نبيعوا du matériel à des prix raisonnables لل clients تاعنا، باش نوفروا le vélo pour le junior ولا pour l'adulte اللي بغى يدير sport. En même temps ثاني ما نخرجوش العملة الصعبة parce que نشرو الجزائر ونبيعو الجزائر. وثالث حاجه، on est amis avec l'environnement، ما نديروش une empreinte، نديرو une empreinte positive sur plutôt l'empreinte carbone négative. المشاريع تاعنا، لو اننا نقووا ونكبروا ب la production تاعنا locale. عندنا في اخر سنة ان شاء الله ندخلوا des nouveaux process باش نديروا une variété. Pour l'instant درنا غير textile، درنا ندخلوا في le sac à dos ان شاء الله، ولا كتب ربي وقدرنا نديروا la chaussure. بدينا les process، بدينا نشريو في les moules وكل شيء. C'est pas facile، hein، صنع محلي ماشي كل شيء. نبداو un modèle، deux modèles، trois modèles ان شاء الله. احنا نتقنوا الحاجة ومن بعد نديروا la répétition، ماشي نصنع ونبيع n'importe quoi. ماركة عالمية لازم la qualité تاعها، الجودة تاعها تبقى عالميه. C'est Décathlon by بلادي. دزير تيوب تتمنى لكم رمضان كريم. دزاير تيوب، أول قناة إلكترونية في الجزائر.